Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 11 hari bulan 6, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Sematan Lundu ianya menua kandang adap Selatan Sarawak kaya enggau mayuh macam produk dagang temuai dikena mata orang meranak ke pukuk muka industri dagang temuai tikas dunia ba kandang durnya. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke kompeni luar udah netap ke diri meranak ke pukuk 120 juta ringgit dikena muka palan alai ngelantang ke ati ba Lundu Sematan. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah dalam tempoh 3 tahun ti dekat datai dua buah util tikas antarabangsa dekat digagak bandurnya nitiah ke gaya sebuah util di Dubai. Pengawal ngagak dua buah util tu mega endang setipak enggau pengawal ti numbuh ke Palan Penyulut Teknikal Sarawak di Lundu ti ngemerat ke pengawal dagang temuai enggau hospitality. Tu mega dekat muka mayuh agi peluang gawak enggau nyungkak pemansang ekonomi orang bandurnya ila. Premier Sarawak dekat ke rakyat serta orang dagang ari menua tempu sedia ngerembai ke hasil bertanam betupi ngau berikan sida dikena nangkup penatai orang ngelawak palannya ke majak bertambah dudi hari ila. Jadi limpahannya begitu besar. Jadi sebab ya kita dah bersetuju dua buah hotel antarabangsa tu akan dibina di kawasan tu. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari maksud ke jaku tu lebuh berjadi ponton ngau landscape tebingan Sungai Sematan. Projek jelatung ponton Sungai Sematan ti bungkus 5 juta ringgitnya udah berengkah dipejalai ke kena 19 hari bulan 8 tahun 2020 subak. Lalu projek landscape tebingan Sungai Sematan ti bungkus 600 ribu ringgitnya digagak ke nyawari 16 hari bulan 11 tahun 2020 di Adang Tembuk bak tahun tu. Bak pengeraminya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari bisik berjadi surat penerang dikena ngelaku ke dagang temuai di Lundu. Tu nyerangkum penerang pasal pantai, air terjun, taman negara, pengerami, kedai makai, ngau sekedak palan tinarit ati ke tau dilawak bala temuai. Program berjual barang keluarga Malaysia PJKM ti udah dipejalai ke mbak 154 bengkah palan di Sarawak ngerikut ke penyampau hasil jual ianya manggai 4.4 juta ringgit serta dilawak kira 203,244 ikut orang. Menteri Dagang Dalam Menua ngau Perkara Pembeli Barang Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah ke PJKM udah mayuh mantu ngelempung ke tatiang belanja rakyat serta nerima sambut ke cukup manah ari mensia mayuh. Datuk Seri Alexander madah hasil ari randau pengarang berita ba mensia mayuh ti ngelawak sekedak palan alai ngatur program tu mega tebal lagi nyukung serta ngarap ke program kesama mengkang dipejalai dudi hari ila. Ba PJKM mayuh macam barang ke diguna nintiang hari dijual ngena rega ti kurang nyentuk ke 20% ianya murah agi ari ba pasar bukai. Antara barang ti tebal lagi dibeli mensia mayuh ianya manuk, teluk manuk, minyak makai, gula, tepung ngau sayur. Datuk Seri Alexander bersebengkah penerang madah ke PJKM di pejalai ngena saup ari Upis Menteri Wang ngau Upis Menteri Bertanam Betupi ngau Industri Barang Pemakai serta Agensi Perintah nyengkaum Upis Nyual Hasil Bertanam Betupi Perintah Besai, Upis Pemansang Pengawal Berikan Malaysia ngau Upis Gerempung Kebun Bedandang Besai. Sama mantu program tu ianya lebih 240 ikut kaban strategik ari pemekut industri runcit baka supermarket, pemekal ngau pemborong. Lebih 2,000 ikut orang ari semua pampang di Sarawak dekat ngau ngulu Aum Besai Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB ti diatur kena 17 ngagai 19 hari bulan 6 tu. Sapit Premier kelalu jadi Chairman Komiti Pengatur Aum tu, Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah sidak tu ianya 1,825 ikut pengari ari sayap PBB Indo, 297 ikut ari sayap Raban Nembiak ngau 298 ikut ari Pampang Bagi Indo. Pemuda dan wanita akan bermesyuarat pada 17 hari bulan, satu hari, dan bapa akan ataupun PBB Induk akan bermesyuarat pada 18 dan 19 dan dia akan dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Premier ataupun Yang Dipertua Parti PBB. Berjaku baum pengarang berita di Kuching, Datuk Amar Douglas kemegaknya di Sapit yang dipertua PBB madah ke Aum Besai PBB ke-15 di Berambai Kejaku menjamin kestabilan, kemakmuran dan kegemilangan Sarawak dekat diatur bak palan Aum Borneo Kuching. Perkara bukai dekat di kerana bak Aum tu ila ianya pasal strategi Sarawak negap ke pengelantang, pemansang ngau penyulut menua tu ngambil ulih nyapai status menua maju lebih datai bak tahun 2030 nyenila. Semua penuduk kaban Majlis Tertinggi Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB enda deka diperebut ba Aum Besai PBB ke-15 ti deka diatur ba minggu baru tu ila di Kuching. Chairman Komiti Pengawa Bepilih ke mega Penyanding Penemu bagi Pekara Undang-Undang PBB, Datuk Awang Bemi Awang Ali Basah madahka semua chalun ke bagi penuduk Yang Dipertua, Sapit Yang Dipertua, Vice Naib Yang Dipertua Kanan enggau Vice Yang Dipertua udah menang pantai. Datu Awang Bemi madah tu berindik ari pemutus ari semua pampang PBB ti deka ke chalun ba penuduk nya agi sama ke bagi penggal 2022 nyentuk ke 2025 nya nila. Iya madah ke kaban ari peringkat akar umbi mega udah mutus Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg mengkang nyadi Yang Dipertua PBB. Sama ngetanka penuduk iya nya Sapit Yang Dipertua Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan. Lalu Datuk Seri Fadillah Yusof enggau Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom mengkang nyadi Vice Yang Dipertua Kanan. Berbangun nya Datuk Gerald Rentap Jabu, Datuk Julaihi Narawi, Doktor Annuar Rapaee, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Datuk Roland Sagah Wee Inn, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi, Datuk Gerawat Gala, Datuk Seri Fatimah Abdullah enggau Miro Simuh mega mengkang nyadi Vice Yang Dipertua PBB. Semua mereka ini, jawatan-jawatan ini menang tanpa bertanding sebab cawangan-cawangan mencalonkan. Tiada calon-calon lain dicalonkan. Bejaku ba pengarang berita di Kuching, Datuk Awang Bemi mega madah ke pengawa milih calon ke penudi kemari mega enda diperebut ba semua penuduk dalam pampang raban nembiak enggau orang indu. Iya madah ke kaban komiti ti ngari ke sayap pesaka mega enda deka ngatur pengawa merebut penuduk. 24 iku calon udah diterima AJK tu tang 10 iku orang narit diri ngujungka 14 iku agi menang pantai. Datuk Awang Bemi madah ke semina sayap Bumiputera deka ngatur pengawa bepilih berindik ari 23 iku calon ke diterima deka berebut ke 16 iti penuduk. Tang siku calon udah narit diri ngujungka 22 iku calon deka betanding ba sayap Bumiputera. Ngenang pemutus semua pampang ti deka ke kaban Majlis Tertinggi PBB mengkang sama, Sapit Yang Dipertua Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah tu ngayan ke kaban ari peringkat akar umbi bisi bendar pengarap ngagai Premier Sarawak ti nyadi tuai parti kelimpah ari mujur negapka penyerakup antara pupu raban bangsa dikena neruska pemansang menua Sarawak dudi hari ila. Berbangunnya kaban Kaunsil Negeri Sitak Tebedu ke dulu suba, Dato' Amar Michael Manyin Jawong enda deka betanding ngetanka penuduk Vice Yang Dipertua Kanan ba Aum Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB ke-15 ila. Bejaku ba Aum Pengarang Berita di Kuching, Dato' Amar Michael madahka perkara nya udah dipadah ngagai Sapit Yang Dipertua, Dato' Amar Douglas Uggah Embas. As far as active politics is concerned, sudah bersara. Tapi politics is still in my heart. And I'm still with PBB, supporting the party. And that should be the case. Iya ngelalau semua kaban parti enggau kaban politik seruran ngemerat ke parti ba semua pengawa laban pemujur sida ba dunya politik bepun ari parti ti tegap ke alai taluk ke parti endang besai reti sereta chukup beguna. Iya mega ngelalau kaban politik ngambi seruran nyaga pengelantang bala pengundi ba peringkat akar umbi ti nyukung enggau ti deka nentuka sida mengkang nyadi pengari rayat. Ngenang penumbuh pampang ba raban nembiak PBB yang madahka nya siti ari pengawa ti manah dikena nyediaka awak enggau peluang ngagai raban nembiak belajar nyadi siku tuai dudi hari ila. Empas ari projek ngaga Jalai Besai Pan Borneo Sarawak berengkah diasai ke rayat ba Samalaju Bintulu. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal ke mega Adun Samalaju, Datuk Majang Renggi madah ke pakej keterubah iya nya ari Simpang Nyabau ke Simpang Bakun mega nyadi projek besai ti deka ngangkat ke ekonomi orang ba kandang menua nya. Semua rumah panjang, kampung telah dihubungi oleh jalan raya. Hampir semua jalan raya yang menghubungi kampung dan rumah panjang daripada jajaran Pan Borneo ni dah siap, dah ditasil pula. Tegalnya Datuk Majang ngarap ke rakyat mereti ke pengawa perintah ti bebenar ngemansang ke infrastruktur nengah projek ti nyadu nyau tengka tembuk ba suku keterubah tahun siti nyenila. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngabas flyover Airport Miri. Datuk Majang mega bisi ngau jelajah FT Road Pedia Pan Borneo begulai ngau Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof ke diatur kenyau hari 4 tu tadi. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Ayan ke semangat keluarga Malaysia ba diri kita empu sereta bela ngusung pangan diri ngau sama nyaga pengerai. Nyadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.